соревнования победила другая. Да, привет. Ты бегал? Какое место? Не знаю, скажут. Молодец, Пантелеймонович. То, что не последнее, это точно. Молодец. Я вам ابو طه ابو طه عسل ابو طه عايش ابو اكرم انتم الشم الفوق العرب وعسل العرب وعسل العرب احسن الناس في الدنيا العرب تحية الكل حلوة تحية أحلى تحية What?